Yan oh. Yan. Kargado yan. Yun oh. Liwanag ah. Yun oh. Ay, ang ganda oh. Ayos ah. May ilaw yung emblem ah. Kanina lang mo yan. Kanina lang kilabit. Ito oh. Yun oh. Yung MDL bagong lagay din lang. MDL. Ah, ito lang ang bago. Sinabay lang sa MDL. Oo, ganda oh. Ayos ah, may ilaw sa side. Ganda. Matalo pa na ng reflectorize. Kasi mas maliwanag eh. Kahit walang ilaw. Oo, may ilaw.